Hi everyone, welcome back to Insight, Sharing is Fun. Hamutuk ho ha'u Lusitania Chris, ne'ebé sei akompaña ita hotu iha minutu 60 ba oin. Hanesan ita-boot sira hatene katak, Insight sempre mai ho epizódiu ne'ebé mak oioin. La'ós de'it fun, maibé edukativu tebes. La'ós de'it iha parte edukasaun, saúde, turizmu no ekonomia, maibé mós husi área sira seluk-seluk, hanesan fashion ninian, hanesan environment no mós seluk tan. Ita-boot sira hakarak hatene epizódiu ida-ne'e ko'alia kona-ba saida? Iha epizódiu ida-ne'e ita sei ko'alia kona-ba peace, ka dame. Entaun, ita iha ne'e ita iha ona ita-nia special guest ne'ebé mak sei akompaña ita hotu, no mós sei fó esplikasaun klaru kona-ba saida mak peace ne'e rasik. So, let's welcome our special guest, Señór Felix Piedade. Olá, señór, halo favór tuur. Obrigadu. I oinsá, señór, di'ak ka lae? Di'ak, di'ak, sempre di'ak. Oh, entaun di'ak, oinsá atividade ohin loron nian? Ohin loron tanba sesta-feira, baibain ema hotu hanoin katak aban fim de semana, entaun servisu sesta-feira ladún barak kompara ho loron sira seluk. Entaun lebih hanesan fleksivel liu, livre liu. Livre liu. Entaun di'ak. So, smart people, hamutuk ona ita iha ne'e, Señór Felix Piedade, ne'ebé maka sei ko'alia klaru kona-ba peace nian, maibé ha'u labele esplika klaru kona-ba sé mak Señór Felix, ita sei bá cek hamutuk Señór Felix ninia perfil. Let's check it out. Felix Piedade agora daudaun nu'udar xefe operasionál iha G7 Plus iha Dili, Timor-Leste. Aleinde servisu ho G7 Plus, nia mós nu'udar dosente hanorin estudante sira iha programa mestradu iha Institute of Business, IOB, iha Dili. Komesa husi tinan 2018 to'o ohin loron, no mós iha STM Mandala Jember. Espesiál ba estudante ne'ebé iha International Credit Transfer Program, liuhusi kolaborasaun ho IOB, iha tinan 2021. Nia kompleta ninia doutoramentu husi Universidade Flinders iha Adelaide, Austrália do Sul, iha tinan 2018, no ninia teze kona-ba papél husi investimentu estranjeiru diretu ba iha komérsiu no inovasaun teknolojia iha nasaun Sudeste Aziátiku, ho referénsia partikulár ba Timor-Leste. Ninia mestradu iha área polítika públika ho jestaun husi Universidade Monash iha Melbourne, Austrália, iha tinan 2003, no lisensiatura iha área Siénsias Governamentál, Sekolah Tinggi Pemerintah Dalam Negeri, iha Jatinangor, Bandung, Jawa Barat, iha tinan 1999. Aleinde ne'e, nia esperiénsia servisu hamutuk tinan 15 ho organizasaun ne'ebé diferente, inklui ho NGO CARE International, UNICEF, United Nations Mission in Timor-Leste, no Ministério das Finanças, no tinan 5 esperiénsia hanorin nu'udar dosente part-time, inklui iha Universidade Dom Martinho, Dili Institute of Technology, Universidade Dili, dala ruma mós halo palestra no fahe esperiénsia ba estudante sira lisensiatura husi Universidade Flinders iha Austrália do Sul. Entaun, Señór Felix, antes ita konversa kle'an liu kona-ba ohin ha'u dehan tema dame nian, Señór Felix bele konta uitoan istória background estudu ninian, eskola iha ne'ebé, oinsá mak bele eskola iha ne'ebá, bele konta uitoan ba ita-nia smart people sira iha uma atu sira mós bele koñese kona-ba Señór Felix ninia background estudu rasik. Obrigadu. Ha'u kompleta ha'u-nia estudu doutoramentu, ne'ebé mak ha'u remata iha Universidade Flinders iha Austrália do Sul. Durasaun do estudu ne'e kuaze tinan 4, ha'u bá iha 2014, no mós foin hotu iha 2018. Área ne'ebé mak ha'u foti ha'u-nia estudu, foka liu ba área ekonomia. Tanba ha'u halo peskiza ida para atu buka hatene alternativu saida mak iha para atu bele ajuda dezenvolve ekonomia iha rai ida, liuliu ba ita Timor-Leste, tanba ita hotu-hotu hatene katak ita-nia rain Timor-Leste nia ekonomia durante ne'e iha dependénsia maka'as loos husi reseita husi Fundu Petrolíferu. Entaun ha'u-nia peskiza atu buka hatene, será que investimentu diretu husi rai-liur nia papél ba iha suporta atividade komérsiu, liuliu ajuda produsaun no mós hasa'e esportasaun, no mós ba iha inovasaun teknolojia ba nasaun Sudeste Aziátiku. No rezultadu, ha'u-nia rezultadu peskiza hatudu katak investimentu husi rai-liur ne'ebé mak halo husi kompañia sira fó duni suporta, ajuda duni nasaun hodi bele hasa'e atividade komérsiu. No ha'u haree katak ida-ne'e bele sai alternativu di'ak ida para ajuda ita-nia rain, para bele hadi'a, liuliu foka ba diversifika ekonomia. Tanba ho situasaun ida agora, hanesan mak ita bele prepara ita-nia an, prepara situasaun para hodi bele atrai investimentu sira husi rai-liur. Sin, ne'e interesante tebetebes. Entaun, maibé antes ba atu ba iha eskola iha ne'ebá ne'e, saida maka motiva señór bele mai ho desizaun ida hakarak foti doutoramentu iha liur, espesialmente iha Austrália ne'e rasik? Depois de 99, ita hetan independénsia, mai kuaze oportunidade ba kampu servisu mós la iha. Tempu ne'e ha'u servisu nu'udar intérprete, tanba hatene inglés uitoan. Iha 2001 komesa iha oportunidade ema loke para atu bele ba eskola. Iha tempu ne'ebá ha'u mós koñese kolega sira servisu iha Nasoins Unidas ke sempre kontinua fó motivasaun dehan imi nu'udar jerasaun foun tenke aproveita oportunidade hotu para atu bele aprende. I tempu ne'ebá sei klosan, entaun ha'u hanoin katak ha'u labele lakon oportunidade ne'e. La'ós ema hotu-hotu bele hetan oportunidade. Hetan, loos, sin. Tempu ne'ebá pas iha 2000, 2001, timoroan seidauk barak mak hatene ko'alia inglés. Ita bele dehan seidauk barak. Entaun, oportunidade para atu tuir teste hodi bele liu. Grasas a Deus, iha 2001, ha'u hetan bolsa estudu Austrália. Hodi ba Austrália, hodi bele hetan, halo ha'u-nia mestradu. Ba 2001, remata iha 2003, iha Universidade Naran Monash, iha Melbourne. Agora, razaun ha'u hakarak estuda, tanba ha'u hanoin katak ita sai nasaun ona, ita nu'udar joven, ita tenke prepara ita-nia an, ita tenke aproveita oportunidade hotu para atu estuda, atu aprende, iha universidade, iha fatin hotu-hotu ne'ebé mak ita iha oportunidade. Tanba loron ida, wainhira to'o ita-nia tempu, ita prontu daudaun ona para atu simu, transfer responsabilidade ne'ebé mak ita halo. Tanba ne'e mak ho razaun ne'ebá, desde 2001, ha'u sempre buka oportunidade hotu para atu bele esplora, hodi bele aprende, hodi bele kontinua estudu. Tanba ne'e mak ha'u hanesan fó korajen tebes para atu tenke kontinua nia estudu. Hanesan ohin señór Félix dehan, iha momentu ne'ebá ema seidauk barak ba estudu iha ne'ebá. Entaun, nu'udar hanesan jerasaun foun ida ne'ebé ba iha estudu iha ema nia rai ne'e, hanesan challenge saida maka sente maka'as, espesialmente hanesan ita husi nasaun ne'ebé mak post-conflict country, nasaun foun, i joven barak seidauk hatene inglés, derrepente ba estudu iha ema nia rai. Oinsá hasoru challenge iha ne'ebá? Iha 2001, kuandu ha'u tama kelas primeiru, tama ami ba inglés, ema dehan inglés pas-pasan. Entaun tenke tuir kursus inglés uitoan, para depois bele hasa'e ita-nia koñesimentu. Loron primeiru kuandu ha'u tama ha'u-nia kelas iha nivel mestradu, ha'u hakfodak tebetebes. Tanba saida, tanba iha kelas laran ne'e mesak ema ne'ebé mak idade liu ha'u. Sira maioria sira servisu iha loron, kalan mak sira mai tuir kelas. Wainhira kuandu diskusaun, ema ko'alia inglés moos loos, tanba maioria sira mesak australianu. Ha'u tuur bilang hanesan idade mós ki'ikoan, sente hanesan dehan, "Epa, ha'u sente mai excluído ya." Loos. Ha'u dehan hanesan, "Ih, ha'u tuur fatin loos ka, ha'u tama kelas sala karik." Jadi ita sente dehan ita hanesan lakon tiha konfiansa ba ita-nia an tanba além de inglés ladún, hanesan pas-pasan, esperiénsia mós, tanba ba nivel mestradu ema diskusaun barak ke hanesan aplikasaun husi teoria ba iha ita-nia esperiénsia servisu. Tempu ne'ebá ha'u esperiénsia servisu seidauk barak. Entaun ha'u tuur nonook to'o ha'u kuandu fila mai uma ha'u sente dehan, "Ih, ha'u bele remata ha'u-nia eskola ka lae?" Ha'u hanesan dala ruma sente dehan ita, "Ih, ha'u sei labele avansa ba oin." Hanesan sentidu ke ita dehan, "Ih, ha'u labele, ha'u labele." Hanesan domina liu tiha ha'u-nia an. Entaun ikus ha'u ba kelas mós ha'u komesa hanesan moe, ta'uk tanba ita ba ita moe ita labele ko'alia. Buat ne'e halo ha'u hanesan lori ha'u ke sente dehan, "Ha'u labele, ha'u labele, ha'u labele." Ke domina hanesan negativu demais, tanba ita sente ema seluk di'ak liu ita, nusá mak ita labele. Entaun tempu ne'ebá ha'u bá hasoru ha'u-nia koordenadór kursu ne'e. Ha'u husu opiniaun ba nia, nia dehan hanesan ne'e, "Ó labele ta'uk. Ó bá ko'alia took ho ó-nia kolega sira estudante internasionál sira seluk. Sira mós iha esperiénsia hanesan. Entaun bá ko'alia kolega balun husi Xina, balun husi Vietnam, Ha'u rona sira-nia istória, afinál dehan, i ha'u la'ós mesak. Sira aat liu ha'u. Entaun, além de Timor, iha mós husi Sin, ezatu, tanba kelas ne'e kan, iha mós estudante internasionál sira seluk. Entaun, halo ita kontente fila fali katak ha'u la'ós mesak. Ha'u la'ós ha'u mesak mak terus. Maibé mós ema seluk iha situasaun hanesan. Sira baruk aat liu fali ita. Ko'alia inglés mós ita la. Entaun, mosu ona konfiansa ba an, hodi brani, iha kelas laran ha'u brani ko'alia ona maski inglés, tanba ne'e mak iha lisaun ida ha'u hakarak fahe ba juventude sira katak, dala ruma ita iha situasaun ida ita sente ha'u labele, ha'u atu monu iha ne'e ona. Ita tenke korajen sai ba liur, ko'alia ema ruma, rona ema seluk nia esperiénsia. Tanba ida-ne'e para atu ita sente katak ita la'ós mesak. Ita la mesak, Ita la mesak terus iha situasaun ne'ebé agora. Ema seluk mós terus. I dala ruma ema seluk aat liu ita. Para atu gaña fali konfiansa ba ita-nia an. Ne'ebé lisaun boot ida ha'u hakarak fahe loos ba juventude sira, estudante sira, mak ida-ne'e husi ha'u-nia esperiénsia. Ne'ebé to'o ikus ha'u gaña fali konfiansa, fila ba kelas, diskusaun, komesa brani, tanba ida-ne'e, Komesa ativu fila fali. Diskusaun, ita tanba dala ruma ita haree ema seluk, ita halo ita Kompara ita-nia an fali, sin. To'o ikus ha'u remata duni ha'u-nia estudu ho konfiansa ne'ebé. Ne'ebé ida-ne'e lisaun boot ida ke ita bele aplika ita-nia moris tomak, la'ós de'it estudu. Ita-nia moris loroloron mós ita sempre hanesan ida-ne'e. Klaru. Ne'ebé ida-ne'e lisaun primeiru ke ha'u hakarak fahe oportunidade ne'e, ho dezafius ne'ebé mak ha'u hasoru. Entaun, ne'e interesante tebes, smart people, husi esperiénsia ne'e ita bele aplika la'ós de'it ba ita-nia estudu, maibé ba mós ita-nia moris loroloron. Sin, katak la'ós de'it ita-nia situasaun hanesan ne'e mesak, maibé ema seluk mós sei iha situasaun hanesan ne'e ou piór liután, ita la nunka hatene. Entaun, iha momentu señór Felix bá eskola ne'e, oinsá ho família ninia resposta? Wainhira dehan atu bá dook, dala ruma hanesan nunka dook husi família, derrepente atu bá dook, oinsá família ninia hatán ba iha ida-ne'e? Wainhira kuandu ha'u bá foti mestradu, ha'u sei klosan. Ne'ebé dala barak liu ho pai, mãe, ho maun-alin sira, mas tempu ne'ebá tanba ita sei klosan, ita gosta buat ida liberdade. Ita hakarak sai ita mesak di'ak. Mas kuandu ha'u bá foti fali doutoramentu iha 2014, tanba ha'u kaben ona iha família, iha oan na'in-rua, entaun husik sira ita hanoin uitoan. Tanba, maibé tempu ne'ebá ha'u buka posibilidade hotu para ha'u to'o ikus ha'u lori duni ha'u-nia ferik-oan, no mós ha'u-nia oan na'in-rua ba Austrália hamutuk ho ha'u husi 2014 to'o 2018 hamutuk ho ha'u iha ne'ebá. Mas iha lisaun ida ne'ebé mak ha'u mós hakarak fahe aproveita tempu ida ne'ebé. Iha durante ha'u halo doutoramentu, maski ema dehan katak, oh, ita kuandu mestradu iha inglés ona ba doutoramentu, ita inglés la iha problema. Mas iha fulan neen primeiru, kuandu wainhira ha'u halo ha'u-nia peskiza para atu identifika ema dehan área ne'ebé mak ita bele kontribui, ha'u hetan difikuldade boot, tanba fulan neen ha'u la konsege hetan buat ida. To'o ha'u fila Momentu peskiza ne'e, peskiza ne'e, ha'u fila ba ha'u-nia ferik-oan, ha'u dehan hanesan ne'e. Ne'ebé ha'u-nia beik liu. Uluk iha Timor ha'u servisu iha Ministériu Finansas, asesór, saláriu di'ak, pozisaun kapás. Nusá mak ha'u hakarak mai fali eskola? Jadi, ha'u kestiona fali desizaun tanba, tanba to'o situasaun ida sente hanesan difisil loos. La iha dalan atu bele. Ne'ebé lisaun ida ha'u aprende mós husi ne'ebá katak ita labele foti desizaun wainhira situasaun difisil. Tanba se ha'u foti desizaun tempu ne'ebá ha'u dehan, ha'u rezigna, di'ak liu ha'u fila fali ba Timor, tanba ha'u pozisaun di'ak, ha'u manán saláriu di'ak, ha'u la kompleta ha'u-nia doutoramentu loron ohin. Ne'ebé, lisaun boot ida mak ne'e ba juventude sira, estudante sira, buat ida ke ita bele aplika ita-nia moris loroloron, la'ós de'it estudante. Katak ita labele foti desizaun wainhira ita situasaun ida triste. Tanba ida-ne'e dala ruma bele impaktu boot. Ne'ebé ida-ne'e mós ha'u hakarak aproveita fahe para, tanba programa ida-ne'e Sharing is Fun, ha'u hanoin ida-ne'e mak ita hakarak fahe esperiénsia barak husi ida ha'u-nia moris, ha'u-nia estudu ne'ebé mak iha, para atu bele lisaun di'ak ba ita-nia juventude sira, para sira mós bele aprende buat ruma husi ida-ne'e. Ha'u sente smart people sira mós kuriozu tebetebes ka lae, hanesan oinsá bele hetan oportunidade ida di'ak tebes hanesan ne'e, i husi ne'ebá mai aplika fali iha Timor. Hanesan husi eskola tiha ne'ebá toman ona ho maneira moris iha Austrália nian, maneira servisu, estudu, buat sira-ne'e hotu, ambiente. Entaun, wainhira sira remata estudu, peskiza liuliu doutoramentu nian, mai iha Timor oinsá, hanesan señór nia haree? Sin, ba realidade Timor, depois de ha'u remata, fila mai, ami iha oportunidade para atu halo aprezentasaun kona-ba rezultadu husi ami peskiza. Para atu bele rekomendasaun mak saida mak ami halo, bele hato'o ba instituisaun Estadu ne'ebé mak relevante, inklui mós governu. Situasaun dala ruma teoria ne'ebé mak ita aprende iha universidade, peskiza ne'ebé mak ita halo, Atu mai prátika ita tenke haree mós situasaun reál ne'ebé mak ita iha, atu bele adapta. Tanba ho prioridade ne'ebé mak iha, situasaun iha nasaun ida liuliu ita-nia rain, ne'e mós ita tenke komprende. Rekomendasaun lubuk ida mak ha'u hato'o wainhira ha'u halo aprezentasaun. Ita bele haree katak dala ruma ita nu'udar joven ita dehan ita ko'alia, mas se ita-nia ukun-na'in sira toma konsiderasaun, ne'e kapás. Se la toma konsiderasaun mós, ita atu dehan saida, ita kontinua. Mas importante, ita hakarak hatudu katak liuliu ha'u-nia peskiza, hakarak hatudu katak iha atór alternativu seluk ne'ebé mak bele ajuda ita liuliu dezenvolve ita-nia ekonomia. Oke, señór Félix, sente ida-ne'e esplikasaun ne'e interesante tebetebes, Smart People sira iha uma mós liuhusi esplikasaun kona-ba señór Félix nia background estudu, ita akompaña ona, ita rona informasaun balun kona-ba ita estudu rai-liur la'ós fasil, maibé ida-ne'e hanesan motivasaun hotu mai ita atu kontinua esforsu an, esforsu an maka'as liután. Oke, Smart People, so antes ita kontinua ba konversa klaru liután ho señór Félix iha ne'e, tuirmai ita sei akompaña lai aprezentasaun múzika. There are times I find it hard to sleep at night. We are living through such troubled times, and every child that reaches out for someone to hold, for a moment they become mine. And how can I pretend that I don't know what's going on? And every second of every minute, another soul is gone. And I believe that in my life I will see, oh yeah, an end to hopelessness, or giving up, or suffering. If we all stand together this one time, then no one will get left behind. Stand up for love. Stand up and see. Stand up for love. I inspire and hopefully and every day. That's how I know that things are gonna change. So how can I pretend that I don't know what's going on? And every second of every minute, another soul is gone. And I believe that in my life I will see, oh yeah, an end to hopelessness, or giving up, or suffering. If we all stand together this one time, then no one will get left behind. Stand up for love. Stand up for love. If we all stand Smart people, welcome back to Insight. Sharing is fun. Nafatin hamutuk ho Lusitani Chris, ho ita-nia special guest ne'e, Señór Felix Piedade. Nafatin ho ita-nia tema ba epizódiu ohin loron ninian, ko'alia kona-ba dame ka peace rasik. So, ohin hanesan smart people sira iha uma mós akompaña ona, Señór Felix konta ona istória kona-ba background estudu ninian, challenge sira, how to overcome challenge sira ne'e, ne'ebé motiva tebetebes ami hotu. Entaun, agora ita tama ba iha, ami kuriozu tebetebes hakarak nafatin hatene. Depois de Señór Felix termina estudu ida-ne'e, agora Señór Felix ninia atividade ka servisu kona-ba saida? Depois de ha'u termina ha'u-nia doutoramentu iha Austrália, ha'u fila mai ha'u servisu kedas ho organizasaun G7 Plus. Oh, G7 Plus. Entaun, saida mak G7 Plus ne'e rasik? Sin, organizasaun G7 Plus nu'udar organizasaun intergovernamentál ne'ebé mak halibur hamutuk nasaun sira afeta husi konflitu, atu bele fahe esperiénsia ba malu, hodi bele halo nu'usá atu bele sai husi konflitu ba situasaun ida ne'ebé mak reziliénsia. Agora daudaun ita halo hela programa ne'e iha hela sede G7 Plus ne'e rasik. Ne'ebé mak ita bele haree katak organizasaun ne'e harii iha 2010 iha Dili, Timor-Leste. No ita-nia rain Timor-Leste nu'udar fundadór ida ba organizasaun ne'e rasik. Priviléjiu ida mai ita hotu, hanoin nu'udar ita timoroan, nu'udar juventude, ita hotu sente orgullu, sente kontente tanba ita-nia nasaun maski foin hetan independénsia ikus, sei foun, mas ita mós komesa ona iha papél importante ida iha nivel multilateralizmu, iha nivel globál. Para atu bele promove, kria fórum ida, plataforma ida, ke lori nasaun sira ne'ebé afeta husi konflitu. No organizasaun ne'e ha'u hakarak hatete katak ida-ne'e organizasaun primeiru iha mundu ne'ebé mak halibur ema dehan konflitu halibur konflitu, kiak halibur kiak. Jadi ita koko para atu bele. Tanba iha organizasaun barak iha mundu ne'ebé mak halibur nasaun, maibé ida-ne'e diferente uitoan. Entaun, nia diferente ne'e, uitoan ne'ebé bele espesifika? Nia diferente fokus liu ba halo nu'usá atu bele ajuda membru nasaun sira ne'ebé mak agora daudaun iha situasaun konflitu, tanba ninia fokus ba haree liu ba harii pás, peace building, no harii estadu, state building. Jadi ita halo nu'usá mak ita bele ajuda ita-nia membru nasaun sira ne'ebé mak agora daudaun esperiénsia hela konflitu, para sira atu bele aprende fali husi nasaun seluk ne'ebé mak konsege sai ona husi konflitu, para halo nu'usá atu bele inspira sira hodi bele kria pás, estabilidade sira-nia rain. Ida-ne'e mak hodi halo organizasaun úniku no diferente. Tanba hanoin, hanesan Lusitania hatene katak organizasaun barak iha mundu ke sira lori nasaun sira hamutuk hodi halo kooperasaun iha área ekonomia, sira halo kooperasaun tanba sira iha rejiaun hanesan, sira halo kooperasaun tanba sira uza língua hanesan. Jadi sempre iha razaun ou objetivu prinsipál ida ke lori nasaun sira hamutuk. G7 Plus diferente. Tanba ne'e mak halo ita úniku uitoan. Úniku loos. Entaun, nia G7 Plus rasik, ninia vizaun, misaun importante liu, bele Ninia vizaun boot mak hakarak, ita hakarak para atu bele ita-nia membru estadu sira hotu-hotu bele moris iha situasaun ne'ebé mak pás. Komunidade sira, nasaun ne'e bele goza sira-nia vida nu'udar sidadaun iha sira-nia nasaun. Agora, misaun saida mak ami halo, maka iha misaun importante tolu ne'ebé mak ami sempre halo. Primeiru, ami promove diálogu no rekonsiliasaun. Nu'udar meius ida ne'ebé maka baratu liu no fasil liu hodi bele rezolve konflitu ou diferente ne'ebé mak ita iha. Segundu, promove mós saida mak ami bolu, nasaun tenke sai na'in no lidera prosesu hotu. Atu hatete de'it katak ajuda hotu ne'ebé mak organizasaun internasionál sira hakarak atu fó ba ita, sira tenke konsidera ita uma-na'in. Tanba dehan katak ita mak tenke sai lidera ba prosesu. Na'in ba prosesu rasik. Tanba ita mak hatene liu situasaun ne'ebé mak akontese iha ita-nia rain. No ida fali maka hodi kontinua atu bele asegura katak iha konsiderasaun, diskusaun ne'ebé di'ak entre parseiru sira ho governu iha implementasaun programa ne'ebé mak hala'o iha nasaun ida-ne'e laran. Sin, vizaun misaun ne'ebé mak klaru tebetebes i di'ak tebetebes, i oinsá ho implementasaun rasik iha nasaun sira-ne'e? Sin, kona-ba implementasaun programa ne'ebé maka ami sempre promove, mak ida ami bolu promove kooperasaun entre nasaun G7 Plus ho nasaun G7 Plus. Liuhusi dalan sira, liuhusi dalan promove fahe esperiénsia ba malu, hodi aprende ba malu, iha área temátika lubuk ida. Por ezemplu, membru nasaun balun dehan, oh, tinan oin ami atu halo eleisaun. Ami hakarak aprende husi membru seluk hanusá halo eleisaun di'ak. Jadi ita sempre responde hodi fasilita para nasaun sira bele aprende husi nasaun seluk nia esperiénsia kona-ba hanusá halo eleisaun. Ou bele mós nasaun balun dehan hakarak iha área justisa. Ne'ebé ida-ne'e sempre área ne'e depende ba nesesidade husi membru estadu ida-idak nian. Organizasaun G7 Plus simplesmente fasilita para hodi ita aprende ba malu. Iha ida área ida importante mós kona-ba hanusá promove diálogu rekonsiliasaun. No ita hatene katak nasaun barak iha mundu, inklui membru G7 Plus, agora daudaun ita tuur mapa boot hela ne'e, membru G7 Plus agora hamutuk iha 20. Harii 2010 ho nasaun hitu de'it, mas agora iha ona 20, ke maioria iha rejiaun Áfrika. Maioria Áfrika. Konflitu barak ne'ebé maka akontese iha mundu ne'e tanba ita haree katak ladún iha unidade. La'ós de'it entre lideransa, entre komunidade ke halo divizaun boot entre sira. Entaun ita koko para atu promove esperiénsia Timor-Leste nian, esperiénsia husi nasaun sira seluk ke susesu hodi promove diálogu rekonsiliasaun. Ida-ne'e mak ita halo programa para atu bele ajuda membru estadu sira sai husi konflitu ba situasaun ida ne'ebé mak reziliénsia. Oke, interesante tebes. Entaun, tuir señór nia haree, ohin hatudu katak nasaun ne'ebé mak barak liu iha G7 Plus mak husi nasaun husi iha Áfrika nian, rejiaun Áfrika nian. Sin, iha ne'ebá ne'e ita bele haree katak tanba razaun, tanba sira hanesan nasaun ne'ebé konflitu barak, ou kiak ka, ou oinsá maka sira mak barak liu iha organizasaun ne'e nia laran rasik? Konflitu ne'ebé maka akontese iha nasaun, ninia kauza kuaze maioria diferente. Balun tanba diferente ideolojia, balun tanba relijiaun, balun tanba interese polítiku hodi hadau podér. Jadi, iha diferente. Agora, sira envolve iha organizasaun ida-ne'e, atu hola parte organizasaun ne'e dala barak maioria ba voluntáriu. Jadi, sira haree katak, oh, misaun ne'ebé mak G7 Plus promove ne'e, ami mós sente, ami hakarak aprende, ami hakarak hola parte para bele hetan benefísiu ruma. Tanba ami mós hakarak atu aprende husi nasaun seluk. Hanusá mak sira bele sai husi konflitu. Tanba Timor-Leste, hanoin nu'udar timoroan ita hotu tenke sente orgullu tanba maski ita nasaun foun entre membru G7 Plus, mas dala barak mós membru sira seluk haree ita hanesan de'it ezemplár. Tanba ita maski foin maka tinan hira sai liuhusi konflitu, mas agora ita-nia rain iha pás, independénsia, pás, estabilidade ne'ebé maka di'ak. Sin. Entaun, ohin ita ko'alia kona-ba pás, Timor-Leste sai nu'udar ezemplu ba nasaun seluk. Entaun, tuir G7 Plus nia hanoin ne'e, tanbasá mak pás, dame ne'e importante iha G7 Plus nia oin? No hakarak promove ida-ne'e. Sin, ba G7 Plus pás, estabilidade importante, tanba ita hanoin katak ami sempre ami-nia moto ida ke kere se leten ba. Sin. Ke hatete, goodbye conflict, welcome development. Adeus konflitu, benvindu dezenvolvimentu. Ne'ebé mak atu hatete de'it katak hanusá mak ita-nia governu, ita-nia estadu atu halo dezenvolvimentu iha rai-laran. Hanusá mak ita-nia oan sira bele bá eskola, inan sira bele bá hetan asisténsia saúde, se iha hela konflitu ema tiru malu iha estrada. Nah, tanba ne'e mak ba G7 Plus katak pás, estabilidade ne'e nu'udar fatór fundamentál ida para atu asegura katak nasaun ne'e bele halo dezenvolvimentu. Tanba ne'e maka foin lalais wainhira kuandu iha diskusaun para atu identifika objetivu dezenvolvimentu sustentável. Hanoin ita hatene katak objetivu ida númeru 16, ke G7 Plus sai promotór boot ida katak pás ne'e importante. Tanba se la iha pás, sei la bele iha dezenvolvimentu. Se la iha pás, ita la bele halo programa sira atu redús konflitu. Ita la redús kiak. Ita la bele programa ida para hasa'e edukasaun, kualidade de edukasaun. Tanba ne'e mak fó importánsia tebes pás nu'udar fatór fundamentál ida para atu bele garantia situasaun hodi bele halo dezenvolvimentu. Sin, entaun bele dehan katak pás ne'e hanesan xave ida. Loos, ne'e loos. Ba nasaun ida atu nia moris di'ak, presiza iha pás duni. Sin. Sin, entaun hanesan G7 Plus nia planu sira-ne'e foka liu ba iha oinsá estabelese peace building no promove pás iha eskala boot ou hahú husi baze, por ezemplu, individuál ou grupu, oinsá G7 Plus ninian? Tanba organizasaun ne'e fokus liu ba hanusá atu fó suporta ba membru estadu sira. Jadi, por ezemplu, iha pasadu, G7 Plus fó suporta ba Sudão do Sul. Wainhira sira presiza atu fahe esperiénsia kona-ba rekonsiliasaun. Central African Republic. Ne'ebé, nia foka liu ba hanusá fó asisténsia ba iha membru. Membru. Sepatutnya membru sira bele sente katak ami hetan benefísiu ruma hola parte iha organizasaun ida-ne'e. Depois iha nivel globál mak ita halo advokasia. Advokasia para atu kontinua ko'alia sai beibeik nafatin misaun ne'ebé mak G7 Plus hakarak para atu bele bolu atensaun, tanba nasaun sira ne'ebé mak barak konflitu kuaze iha ezisténsia husi ajénsia internasionál sira. Lubuk ida, organizasaun internasionál lubuk ida ne'ebé mak oferese ajuda finanseiru, ajuda tékniku, entaun ita atu asegura katak ajuda ne'ebé mak organizasaun internasionál sira fó ne'e bele fó benefísiu duni ba rai ne'e, bele ajuda duni nasaun ne'e rezolve sira-nia konflitu. Ita lakohi para atu ita nasaun sai fali hanesan objetu ida para ema seluk hodi mai fali atu aproveita ou uza ita. Ida-ne'e mak ita promove buat ida ohin ita dehan nasaun tenke sai na'in no lidera prosesu hotu. Country owned and country led process. Jadi ita bá foka liu ba membru nasaun para atu bele asegura ajuda sira hodi sai husi konflitu. Esplikasaun ne'ebé pertinente tebetebes, entaun, husi esplikasaun sira-ne'e hotu, bazeia ba ita-nia esperiénsia envolve an iha organizasaun G7 Plus, lisaun saida maka ita bele foti husi organizasaun G7 Plus ne'e rasik? Sin, iha lisaun importante rua ne'ebé mak ha'u hakarak atu fahe. No mós liuliu ba ita-nia juventude sira. Husi situasaun ne'ebé mak akontese membru G7 Plus sira. Lisaun importante rua ne'e maka primeiru, konflitu ne'ebé mak akontese membru G7 Plus sira dala barak tanba la iha unidade entre lideransa no mós ho juventude sira ne'ebé mak iha ne'ebá. Lisaun segundu maka konflitu sira ne'ebé mak akontese iha nasaun G7 Plus hatudu katak ema ne'ebé mak terus ne'e ema sira ne'ebé mak populasaun baibain. Ema sira ne'ebé mak iha podér, ema sira ne'ebé mak iha kapasidade finanseiru, sira iha posibilidade bele sai hodi hetan seguru. Tanba ne'e mak husu ba alin juventude sira hotu katak importante tebes ita mantein unidade. Tanba wainhira la iha unidade, ema seluk fasil atu bele fahe ita. Segundu, ita agora la'ós tempu atu halo violénsia, la presiza halo konflitu. Tanba esperiénsia barak iha mundu, inklui membru G7 Plus ne'e hatudu katak wainhira ita halo konflitu, ita ki'ikoan oan sira mak terus, ita mak sei halai ba foho leten. Lori ita-nia inan, lori ita-nia aman, ita-nia oan sira. Tanba ne'e duni importante tebes para ita mantein unidade entre ita, fó liman ba malu, para ita bele promove pás iha ita-nia rain. Oke, smart people, hanesan ita rona ona esplikasaun ne'ebé maka di'ak tebetebes atu ita aprende lisaun importante husi organizasaun G7 Plus, ne'ebé hanesan tenke iha unidade entre ita hotu. So, antes ita kontinua konversa klaru liután ho Señór Félix iha ne'e, mai ita akompaña lai publisidade tuirmai. Hi smart people, welcome back to Insight, Sharing is Fun. Nafatin hamutuk ho ita iha ne'e, ita-nia special guest, Señór Félix Piedade, ho tema Peace ka Dame. So, antes ita kontinua dada lia ho Señór Félix kona-ba dame ne'e rasik, oinsá dame iha Timor, no mós G7 Plus rasik, ita sei iha fast game. Oke, so fast game, ha'u esplika uitoan ba ita-nia guest iha ne'e, ita-nia fast game ne'e ha'u sei fó perguntas lima ka neen hanesan ne'e, no señór tenke hatán ho lalais. Hatán ho lalais i karik tempu hotu ha'u be next ba pergunta seluk, karik sei iha tempu ha'u fila fali mai husu fila fali perguntas ne'e. Entaun ha'u-nia perguntas ne'e ha'u sei fó lalais, saida maka iha hanoin, hatán diretamente de'it. Are you ready? Yes, I'm ready. Oke, smart people. Tuirmai ita tama ba iha segmentu fast game. So, ita hahú husi perguntas primeiru. Família ka karreira? Família. Tanba saida? Tanba família maka importante liu bele ajuda ita atu bele hetan karreira ne'ebé di'ak. Oke, joga bola ka lee livru? Lee livru. Tanba saida? Tanba lee livru ita bele aprende buat barak. Oke, liafuan ida hodi define susesu. Pasiénsia. International Peace Day monu iha sá loron? Dia 21 Setembru. Liafuan tolu hodi define dame. La iha diskriminasaun. Oke, ida-ne'e ne'e foin liafuan ida, la iha diskriminasaun ida tan. Oh, la iha diskriminasaun, mantein unidade, hakuak malu. Oke, pasa ezame agora. Obrigadu. Oke, smart people, ida-ne'e maka fast game ho ita-nia special guest, Señór Félix, i Señór Félix konsege hatán ita-nia fast game ne'e ho di'ak tebes i loos hotu. Ita-nia loron internasionál dame, dala ida tan smart people sira iha uma karik seidauk hatene, International Peace Day monu iha loron 21 fulan Setembru. No sempre selebra kada tinan-tinan. Agora ita kontinua hodi konversa kle'an liután kona-ba dame hamutuk nafatin ho ita-nia special guest ne'e, Señór Felix. Ha'u tama fali ho ba iha pergunta hanesan ita dada lia ona, kona-ba G7 Plus nia servisu rasik atu promove dame. Ne'e hanesan ha'u kuriozu tebetebes oinsá señór nu'udar, hanesan señór hola parte organizasaun G7 Plus rasik, tantu hatene klaru kona-ba situasaun reál iha Timor. Agora ita ko'alia klaru liu, espesífiku liu mai iha Timor. Oinsá señór nia observa bazeia ba fenómenu ka ita-nia situasaun kona-ba dame iha ita-nia rai-laran rasik? Kona-ba situasaun ita-nia rai-laran, ha'u hanoin ita hotu-hotu konkorda katak ita-nia situasaun agora iha pás, estabilidade di'ak liu kompara ho tinan hirak liubá. No mós ita bele haree katak númeru insidénsia konflitu agora komesa menus ona, konflitu boot kuaze la iha ona. Tanba ne'e maka, se ita kompara ho nasaun membru sira seluk, kuaze Timor-Leste iha situasaun ne'ebé mak di'ak liu. Ha'u hanoin nu'udar timoroan ita hotu tenke kontente no sente orgullu para kontinua kontribui hodi bele asegura katak pás, estabilidade ne'ebé ita iha, sin, ita bele garantia sei kontinua nafatin ba futuru. Oke, entaun hanesan señór dehan di'ak liu agora ne'e kompara ho nasaun sira liubá. Entaun, ne'e hanesan papél hotu G7 Plus ninia servisu iha Timor ka oinsá, bele? Sin, ha'u hanoin kontribuisaun ida husi servisu G7 Plus halo mós kontribui ona ba pás, estabilidade iha situasaun ita-nia rai-laran, tanba ami atividade lubuk ida ne'ebé mak ami halo hodi promove pás iha Timor-Leste. Sin, entaun mais espesífiku, oinsá G7 Plus promove pás ka dame iha Timor? Tanba ha'u sente smart people sira iha uma mós kuriozu ho organizasaun G7 Plus rasik, liuliu liga nia servisu ba promove pás iha Timor. Atividade boot ida ne'ebé maka ami halo hodi promove pás iha Timor-Leste maka ami promove diálogu rekonsiliasaun entre juventude sira, liuliu sira ne'ebé mak envolve arte marsiais. Ami kolabora ho departamentu ou instituisaun governu nian ne'ebé mak relevante, hodi bele promove atu fó oportunidade ba juventude sira. Ami hala'o atividade lubuk ida iha munisípiu balun ne'ebé mak ami halo ona. I buat ida ke ha'u sente kontente no haree tanba inisiativa hodi tuur hamutuk halo diálogu ne'e mai duni husi ita-nia juventude sira. Juventude sira balun ne'ebé mak envolve arte marsiais, sira sente katak agora oportunidade hodi ita fó liman ba malu. La'ós atu halo konflitu, halo violénsia. No inisiativa mai husi sira, sira tuur hamutuk. No wainhira ha'u partisipa eventu ida boot ne'ebé mak ha'u partisipa, ami halo iha Atabae, postu Atabae, munisípiu Bobonaro, ke grupu arte marsiais mai lubuk ida ho farda ne'ebé diferente. Wainhira kuandu sira fó dame ba malu, hakuak malu, dansa dahur, tau iha farda ne'ebé mak diferente, ha'u sente matan-been mós nakonu uitoan. Hanesan sente ema dehan, sente kontente no sente mós sente katak ita-nia joven sira ne'e la iha hanoin ida atu halo violénsia. Hakarak hamutuk, hakarak. Tanba ne'e mak ami ida-ne'e atividade boot ida ne'ebé mak ami halo. Atividade seluk ami halo mós atu promove pás maka halo sosializasaun. Fahe esperiénsia membru G7 Plus ne'e ba juventude, liu ba juventude sira. Iha universidade, iha mós munisípiu sira seluk, para atu nune'e hasa'e joven sira-nia konsiénsia katak agora la'ós tempu halo violénsia. Meius ne'ebé di'ak atu rezolve diferente ne'ebé ita iha maka uza diálogu no tuur ko'alia ba malu de'it. Sin, ne'e hanesan tradisaun, sin, kultura Timor, ita Timor, ita kultura ida keta nahe biti-boot, ita tuur hamutuk ko'alia ba malu. Ida-ne'e meius di'ak ida para hodi ita rezolve problema ne'ebé iha. Ba tempu agora, dezenvolvimentu milenial, la'ós ona atu uza violénsia ba halo. La'ós ona atu uza fíziku. Atividade seluk ne'ebé ami halo, maka ita kolabora ho Lusitania rasik, prezidente Timor-Leste Youth for Peace, ita sei selebra loron internasionál ba Peace Day ne'e. Ida-ne'e mós hasa'e ema nia konsiénsia hanoin kona-ba pás ne'e agora importante. Ita hakarak ita-nia joven, ita-nia komunidade sei la'o estrada, la'o livre. Iha liberdade atu espresa. Ne'ebé atividade sira-ne'e mak ami halo, hodi bele kontinua promove pás iha ita-nia rain. Liuhusi dalan ohin kolabora ho organizasaun juventude lubuk ida, asosiasaun juventude, para depois ita hamutuk hodi bele promove pás iha ita-nia rain. Ida-ne'e mak atividade sira ne'ebé ami halo iha Timor. Entaun, esforsu boot tebes ne'ebé mak G7 Plus halo, no interesante tebetebes, hakarak envolve parte hotu-hotu, espesialmente joven sira. Entaun, ita haree ba katak hanesan ita-nia Timor ne'e diversidade loos. Ita husi kultura oioin, ita husi relijiaun oioin. Entaun, oinsá maka hanesan saida maka G7 Plus haree hanesan buat ne'ebé mak importante liu atu bele akumula ita-nia diferensa sira-ne'e. Entaun, oinsá tuir G7 Plus nia haree, ka Señór Felix nia haree rasik, atu sosiedade moris iha diversidade, maibé nafatin moris iha pás. Ida mak ita tenke promove toleránsia, respeitu malu. Tanba ita labele haree ita-nia diferensa atu fahe ita ba malu. Diferensa ne'e mak sai hanesan rikusoin ida para halo ita bele moris hamutuk kompleta malu. Jadi ita tenke konsidera malu katak ema seluk ou ita nu'udar la'ós kompete ba malu, mas hanusá ita atu bele kompleta malu, fó liman malu, servisu hamutuk. Tanba ita labele haree fali katak nia mai husi grupu ida-ne'e, nia mai husi munisípiu ida-ne'ebé, organizasaun. Ita labele iha mentalidade buat sira-ne'e. Tanba konflitu barak akontese iha mundu, liuliu membru G7 Plus, tanba ita halo grupu, grupuism. Oh, ida-ne'e husi grupu A, ida-ne'e husi grupu B. Ita labele halo buat sira. Ita diferensa tau tiha. Ne'ebé ita labele haree ita-nia diferensa ne'ebé mak iha atu fahe ita. Maibé diferensa ne'ebé mak ita iha, halo hanesan riku ida. Hanesan buat ida ke rikusoin ida ita iha para kompleta malu, bele halo atividade ruma di'ak, ne'ebé di'ak liu ita-nia rain. Ida-ne'e mak ita hotu-hotu tenke kuda iha espíritu ita-nia joven sira. Tanba dala barak iha fatór ida importante ne'ebé mak ita dala ruma haluha tiha maka ema sempre hatete dehan character building. Eduka ita-nia joven sira desde ki'ikoan bele sai hanoin ida ne'ebé mak hanoin pozitivu, hanoin optimism, para hodi promove katak iha, ita wainhira ita positive thinking, hanoin ne'ebé pozitivu, ita sei kontribui ba dezenvolvimentu ou kontribui ba buat ruma ne'ebé mak di'ak iha ita-nia rain. Sin. Entaun, ida-ne'e hanesan motivasaun ne'ebé di'ak tebes. Karik smart people sira iha uma mós hakarak rona tan mensajen saida hanesan relasiona ho agora situasaun ne'ebé ita rona husi liur, dehan akontese konflitu. Saida maka Señór Felix hakarak hato'o ba smart people sira hotu iha uma, espesialmente mós ba ita-nia joven sira, kona-ba oinsá atu promove dame ka estabelese dame ne'e rasik, liga ho ita-nia situasaun atuál. Ha'u depois de ami halo atividade G7 Plus, ami bá hasoru juventude lubuk ida iha munisípiu hotu. Ha'u buat ida ha'u sente orgullu no kontente, maka ita-nia juventude sira agora espíritu voluntarizmu ida ne'ebé mak boot. Hakarak atu aprende. Ne'e duni aproveita oportunidade ne'e hakarak husik mensajen importante rua ba juventude sira, maluk haree-na'in sira, smart people sira, hotu iha fatin ne'ebé. Primeiru maka aproveita oportunidade hotu hodi bele aprende. Hodi bele buka esperiénsia. Husi aprende bele iha universidade, bele mós iha instituisaun sira de'it para atu bele prepara ita-nia an. Para ita nu'udar jerasaun foun loron ruma kuandu ita hetan oportunidade, ita prontu. Kuandu sai lideransa, karik sai lideransa ne'ebé mak hakuak ema hotu-hotu, promove inklusividade. Labele halo diskriminasaun. Tanba ne'e mak liga kedas ba mensajen segundu ne'ebé mak ha'u hakarak hato'o. Importante tebes ne'ebé mak lisaun ida ita tenke hanoin ita-nia ulun katak ita labele kria diskriminasaun entre ita timoroan, tanba ita mesak ida de'it. Tanba se ho hanoin diskriminasaun, maka bele estraga ita-nia relasaun di'ak ne'ebé mak iha. Ida-ne'e mak mensajen rua boot ne'ebé mak ha'u hakarak husu, para ita hotu-hotu bele hanoin, bele rai ita-nia ulun, atu nune'e ita hotu ida-ida bele sai, joven ida-ida bele sai ambassador of peace. Ita bele fila fali ba ita-nia komunidade, ita-nia uma, ita-nia família, para ita fó hanoin fali ba ita-nia maluk sira seluk para agora la'ós tempu halo violénsia. Tempu para aprende, tempu para atu bele prepara ita-nia an. Ida-ne'e mak ha'u hakarak husik ba ita-nia smart people sira hotu, mensajen ne'ebé maka ha'u hakarak. Oke, smart people, hanesan ita rona ona mensajen Señór Felix, mensajen ne'ebé ke inspirativu no motiva tebetebes ita hotu. Espera katak smart people sira iha uma bele rona mensajen sira-ne'e, hodi sai hanesan bukae ida mós mai ita, atu kontinua esforsu an i kontinua prepara ita-nia an hodi prontu ba dezenvolvimentu, i sai hanesan young ambassador ba iha dame iha ita-nia sosiedade nia leet. La'ós de'it iha nasaun seluk, la'ós iha de'it iha ita-nia eskola, maibé mós iha ita-nia sosiedade, iha ita-nia moris loroloron, no mós iha ita-nia família. So, smart people sira, ita-nia programa to'o ona nia rohan, ha'u Lusitania Chris, ho ekipa ne'ebé mak servisu, la haluha hato'o obrigadu wa'in, i see you next episode. Bye bye. Domin, liafuan murak, liafuan murak ba ema mundu tomak. Mai ita hamutuk, ho Maromak ita hotu mak ho alin. Kaliman fó dame ba malu. Metin loos hanesan tali dada kantu. Hamutuk moris ho dame. Laran moos, dalan loos, ó sei hetan. Dame ba imi mak fiar liafuan domin. Lalika hirus, lalika laran-moras. La iha ema mak hamoos husi sala. Hakribi netik ó-nia sala ne'e. La iha ema mak hamoos husi sala. Hakribi netik ó-nia sala ne'e. Kaliman fó dame ba malu. Metin loos hanesan tali dada kantu. Hamutuk moris ho dame. Laran moos, dalan loos, ó sei hetan. Dame ba imi mak fiar liafuan domin. Lalika hirus, lalika laran-moras. La iha ema mak hamoos husi sala. Hakribi netik ó-nia sala ne'e. La iha ema mak hamoos husi sala. Hakribi netik ó-nia sala ne'e. La iha ema mak hamoos husi sala.